Assalamu alaikum. Arkanor itihasor hissar 2 nombor episodor mazé onoráre welcome gorá zar. Aziya añára onorálla hotá hoiyum de, Arkan hoódiyan itihasor hon thaimor mazé añára lóti faiyí de. Yián loi zodi añárattú hotá hoó foredde óile, añárattún itihasore buzá foribó, Arkanore ek dháke rakíyore. Itihas hoóde íba ki? Itihas hoóde íba duniyair mazé yar age zedún manúic ókkole bosobas goijjé, ítarar malumat ókkolore elómor dóilla gorí banai aníyore, aziya foijjonto añára buzí faridde tarár hálot ókkolore, yiánore hoóde itihas. E itihasore duniyair mazé mahér mahér itihas hoóiya ókkole bák gorí diyé de diyan hissá loiyóre. Uggúa óiye de prehistory ar uggúa óiye de history. Prehistory hoóde duniyair mazé ze history gún alikká accíl, ziínore ótbondi loiyóre kéyal gorá za, like fattoror mazé héndilla manúicor háñddi loiyóre, manúicor kúñc loiyóre, manúicor lorasorar loiyóre, héndilla héndilla ótbondi ókkolore ziínore lot fagil, híinore prehistory buliyóre hoó. Abar history hoóde ziínore manúic ókkolore lekíyore note gorí gorí rakí accíl, ziínore lekíyore aij foijjonto añára foríyore buzí farir, híinore history buliyóre hoó. E itihasore buzíbolla buli hoiyóre manúic ókkole tinnán zobana banaiyóre itihasore buzé. Ek zobana óiye de ancient history, ze thaimor mazé dhoóñr dhoóñr hólifa ókkole, baccá ókkole hókumot goijjíl de, héndilla dhoóñr dhoóñr kingdom ókkol banail de, hé thaimore híbare hoóde ancient history buli hoó. Ar uggúa óiye de medieval history, zibá óiye de mazé mazé uggúa manúicor dour giyé, híbare hoóde medieval history buli hoó. Ar uggúa óiye de modern history. Ehónor thaimor mazé añára zibá uggúa history banair, ei insánor thaim ibáre hoóde modern history. E itihasore buzá foredde óile añárattú uggúa timeline ore buzá foribó. Timeline ibá óiye de duniyair mazé uggúa ótbondi itihasor fúañr mazé. Itihas ibáre fúañr mazéttu ótbondi banaiyé de Hozorot Isa alaihissalam zedin duniyait foijjé, hédinottú lota cúru goríyore. Ibáre dhoilla bodhoilla motamot duniyair mazé táke. Tóile añára 2000 AD lot fai, 2000 BC lot fai, héndilla ziín añárar history r mazé añára lot fai, iínore buzá foredde óile añára yiánttu cúndor goríyore diyan di buzír hoódde óile buzí fariyum. Ek óiye de Isa alaihissalam aibar agottún zedún dour accíl, hédún dourore historian ókkole dhoilla bodhoilla torika loiyóre mek goijjé. Hér bútore uggúa óiye de BC, BC mani óiye de before Christ, mani Isa alaihissalam aibar agor dourore hoó. Zará Christian dórmore no mane, híbare hítara buzáito saá de BCE buli hoiyóre buzá. Híbar mani óiye de before common era. Ibár mani óiye de duniyair mazé amfam zobana aibar age. Híba baade ar uggúa híba zedin aiccé, hédin lota zibá goni aiccé, híbare AD buli hoiyóre gone. AD mani óiye de Anno Domini buli hoiyóre hoó. Ibár mani óiye de Lord zedin aiccé, hédin lota cúru goijjé thaim ibáre, héndilla hoiyóre buzá Christian ókkole. Híbare zará no mane, tará híbare CE buli hoiyóre hoó, common era buli hoiyóre hoó. Amfam zobana cúru óiye de híyan lota buli hoiyóre gone. E timeline ibáye buzá de añárar itihas añára hoñttola tolat fai de. Tóile zedún zobana guzori giyói Isa alaihissalam aibar agottún, híinore historian ókkole noóile BC buli hoiyóre buzé, noóile BCE buli hoiyóre buzé. Tar mani ibáre añárattú diyan torika loi buzí fari. Híba ai baade hodúne buzé de AD buli hoiyóre, ar hodúggune buzé de CE buli hoiyóre buzé. Tóile añárar itihas añára hoñttolat fai en hoódde óile, Dayawadi Kingdom zibá Arkanor mazé accíl, híba agolot accíl Isa alaihissalam duniyair mazé aibar. Tóile añára Dayawadi Kingdom híbare next episode or mazé buzíyum. Añárar ibár mazé yiánore buzíbolla saiyí de añára Arkan hoódde yián hoñttolat fai.